Bon siman, bon siman, bon siman, bon siman. Abo tin bo mannan, Feliciano? Oh, mi tin mi Awe ami tambe tin mi mannan. Nada Nos, di bon ma sin nos ta pia. ku man, nos ta ku man, nos ta man. Nada di bon sin pia. Bon Shonan siman. tur abo. Bon tardi, bon tardi. Ta nos den nos programa di deporte di tur dia di siman di djaluna pa djabierne. Nos a abri un siman contento pasobra e mamanan tur tabata contento, contento ayera. Hopi regalonan a haña, ta di mamanan ka haña regalo para ke toma stof ku yente, mama macha hopi regalo mes, esunnan ku tin hopi yu no. Si, mama sigui kushina, si, esunnan floho pa kushina regala e mama mas stof ku rice cooker ku tur e konei, asina. Ayera tabata un dia grandi. Shownan, e siman, fin siman tambe tabata kargá ku hopi deporte. Un sla nos kuminsá manda un saludo pa, awen ke manda un saludo pa hendenan di Playa Lechi, pa Ines Martes. Ineke! Sí, e ta skucha we, el a haña un radio di regalo ayera. Ah, sí? Sí, el a haña un radio chikí. Sí, Sinti mas ainda. Pe skucha, sí, pe skucha úniko bos. Ok. Sí, e un radio chikí asina ke el a haña na. Ata meneer Dirks ke bisa ku bo no tin tin bos. Bo a komprende. Saludo pa Ines Marte ku su radio. M'a bis'é mi ta manda un saludo p'e, anto mi di ku ora mi kai manda e saludo e paga e radio p'e bateria un baha tampoko. Esei ta bon. Paga e radio, Chichi, paga e radio numa. Pa e bateria no ba. Sí. Saludo tambe pa Tanchi Laura. Tambe. Um, sí, Feliciano, nos ta ahí. Awe, awe nos ta bai toca un canción. Un saludo pa Erika Mercera tambe, ku ta escuchando ahí tambe. Awe nos ta ban toca un canción di Mama Pasa, awe que nos ta bai Carpinte ta mas ku rey. Ban lo hace esei pa los Ya, esei ta Carpinte ta mas ku rey. Ami Asi. Shownan tur. Kargá di deporte nos tin fecha bièrnè ku ora bon Kopa Dia di Boneiru ta drei on ta tin final e prome wega di final di futbòl di damas wega di futbòl ayera veterano sòftbòl tambe ta tin nos muchanan na Honduras ya tambe ya nan a kai vensí mahos skore kuarenta i piku pa nada nos a komprondé aya na Honduras asina ya. Pero ya, nan a siña si, nan a haña un par di eksperensia mas pa den futuro nan partisipá mas mihó. Nos ta bai ranka sali, nos ta bai kuminsá ku e parti di futbòl djabièrnè. Djabièrnè den Kopa Dia di Boneiru tabata ekipo di Real Rincon ka enfrentá e ekipo di Independiente di Boneiru. Ekiponan nobo aki den e torneo. No, nos no tin esei ainda, Feliciano. Nos tin esun di ayer. Nos a den e partido di wega, e wega ei a kaba ku skor di kuater pa unu na fabor di e selekshon di Real Rincon, kual e golnan a wòrdu anotá pa pa e hungadornan ku nos mira bon. E hungadornan ku a skor e gol ta Felix Verhaar di Real Rincon a skor na di 30 minuut i na di 33 minuut Andy Urango Miranda a empatá e partido pa ekipo di Independiente. Despues na di 46 minuut Quintley de Palm ta skor e di dos gol pa Real Rincon, despues Rowell Frans na di 51 ta skor pa Real Rincon hasi wega tres pa unu i Shudrenkson Shundren Shudreikson Luisa, lanos pone Luisa a skor na di 83 minuut pa asina Real Rincon gana di Independiente ku a nan prome wega balido den un torneo organisa pa Federashon di Futbol di Boneiru. 4-1 pa Real Rincon riba Independiente. Esaki ta e weganan balido pa e grupo B di e torneo di Dia di Boneiru. 74 fanátiko nos a komprendé a paga pa mira e wega ei. Kual ta un kantidat di fanátiko hopi abou mirando ku ta Real Rincon a hunga. Nos a yele un poko abou. Despues nos ta bira djasabra. Djasabra ta tin e prome wega pa loke ta trata e final best of three, e mihó di tres di e. damasnan ku a bai entre United Girl i tambe ekipo di ATC. Kinan nos tin ku bisa bo ku e wega di aki a sali ku e team di United Girls ku ta e team di Atletico Flamingo a gana di ATC ku skor di 3-1. E golnan di Atletico Flamingo a United Girls nan a keda anota na di 29 minuut. Junisa Alberts ta skor e prome gol. Despues na 31 minuut y tambe 33 Adriana Costa Oliveira ta skor dos gol mas pa asina hasi skor 3-0. Y den di dos tempo tabata Nathaniel Emerenciana na di 50 minuut di wega ta skor e úniko gol pa ATC, asina ku United Girls ta gana di ATC den e promé wega 3-1. Anto un total di 80 fanátiko a paga pa mira futbòl di dama. Interesante, sabe ta basta, nos tin fanátikonan bastante bon pa un wega di dama i ta yena mas tambe pasobra otro siman nan ta hunga e di dos wega di mion di tres. Si e Atletico Flamingo United Girl logra gana, nan ta titulá kampeon i e ekipo di ATC lo bin tur ku tin pa wak ku nan por gana e wega ei asina forsa un di tres wega pa e gran final di damas. Ke men keda pendiente pa e parti nan ei tambe paso futbòl di damas na Boneiru ta sumamente interesante. Despues ayera djadumingu, dia di mama, tabata tin otro partido válido pa Kopa Dia di Boneiru. Esaki a bai entre Estrellas i ekipo di Juventus. Aki si nos tin un par di portrèt pa mustra di e weganan Feliciano. Nos tin un par di portrèt di e weganan, di e hungadónan. I interesante ta un saludo pa Ibi Serous. Asumí un tremendo informashon pa Ibi Serous. Ibi, bo ta skuchando? Skucha ku atenshon pasobra nos tin un notisia sumamente interesante pa bo. Nos sa ku Ibi a hasi su trabou bon, pero awor nos ta bai trese e informashon aki pa bosnan pa loke ta trata e wega di ayera. Ayera tabata Estrella kontra Juventus den e torneo pa Kopa Dia di Boneiru. Aki nan ekipo di Estrellas ta gana ekipo di Juventus ku skor di 4-0. Anto e golnan a wòrdu anotá na di 8 minüt pa Myron Silberi ta manda Estrella dilanti 1-0 i despues Ibi Rose tende tende nòmber aki, tende nòmber aki so na di 15 minüt Ibi Rose skucha bon. Gloriendrik Anthony ta skor pa hasi skor 2-0 pa Estrellas. I despues na di 81 minüt di wega Myron Silberi atrobe ta skor e di tres gol pa Estrella i na di 84 minüt tabata Henrik Nicolas ku ta skor e gol pa Estrella gana e partido 4-0. Ibis Rose, bo ta skuchando? Ta ken e Gloriendrik Anthony? Ta Ajax? E nòmber ei ta nòmber di Ajax? Ma kere nan di Ajax a bai bèk ATC. Ate den Estrella ta hinka gol aki. Mucha hòmber ki ta hinka gol tur kaminda ke bai e ta hinka gol. Ibis Rose, no yora, ma kere bo a negoshá bon. Òf nan lo a gaña bo. Goliendrik Anthony ta skor su promé gol den ke ekipo di Estrella. Asina Estrella gana 4-0 di SV Juventus. Esei ta e partidonan ku tabata tin pa loke ta Kopa Dia di Boneiru. Djarason awor e weganan ta kontinuá. Segun mi djarason ki tin Vespo ta hunga. Segun mi djarason nos ta wak pa bo djis ki ratu ku ta asina i Vespo ta hunga. Anto dja e bandanan nos tin un informashon. Esaki ta kayente kayente. Gio di Estrella di di Vitesse. Gio nos ke sa ta Giovanni Giovanni Yanga, mihó konosí komo Gio, ta firma ku ekipo di Vespo despues ku tabata Tin di parti di Mariana ku a trese basta informashon ku e trio ofensivo hasta nòmber di Gio Kai ku ta esunnan ku tin ku bai ta esunnan ku tin ku bai hasi e pasenan gol pa Palacio Inca i awe nos tin e notisia pa bo ku Gio a firma ku Vespo pa e próksimo wega. Anto por ta e ta riba den e alineashon serka Obi Winklaar tambe. Un saludo pa Alcy Anthony tambe. Mañana nos ta keda haña Mariana den nos programa pa nos kombersá kuné tambe riba diferente tópiko pa loke ta trata Vitesse i tambe di deporte futbòl en general tambe. Keda pendiente p'esei mañana nos tin Patrick Mariana den nos programa. Tur hende ta kier a tende su stem, mañana nos tin Patrick Mariana. Esei ta loke nan nos haña di parti di prensa. Nos tin mas notisia pa bo ku nos por kompartí ku bo. Ta lo siguiente, den parti di beisbòl, sòftbòl, Den softball tambe tin un tremendo torneo cu ta bay cuminsa dia diesshete di mei aki y ta termina dia bintiun di mei, ke men di djarason aki e torneo ta ranca sali. Esaki ta torneo ABCS binti 23 organisa pa Asociacion Dragons Boneiru. E ta tuma lugar di dia diesshete pa dia 21. E ekiponan participante ta e seccion di 50 plus di Aruba tin Astros, Di Kòrsou tin Ban Serio i Marlins, di Sint Maarten tin Tigers Vets i di Boneiru tin Dragons ku The Brothers. Den e sekshon di 60 plus nos tin Sint Maarten ku ta bin ku Tigers Veterano i Boneiru ku Bonaire Stars. Esei ta e ekiponan ku ta bai partisipá den e ABCS 2023. Anto e skema tambe nos tin e skema pa bo pa tur e amantenan di softball aki na Boneiru. Aki na nos tin ku e dia di 19 di mei e weganan nos tin e schedule ta programa di tal forma ku for di un or nos ta mira aki riba nan un or djatardi bo tin Marlins ta enfrenta Tiger Vets den e Ta enfrenta Tiger Vets, despues bo tin Ban Serio ta enfrenta Astros di Aruba y bo tin Bonaire Stars ta enfrenta Tiger Vets, esaki ta 60 plus no, esaki ta 60 plus, Bonaire Stars contra Tigers Vets, esaki ta dia 19 di mei y nos tin dia, nos tin Dynamite tambe. Dia 19 ku ta enfrentá Yellow Birds tambe. Anto e weganan eliminatorio ta dia 20 di mei. Aki nan bo ta haña Marlins kontra Dragons, despues bo tin Astro kontra The Brothers, bo tin e weganan esunnan ganadornan di E number dos di pool B ta enfrenta e number tres di pool B pa bira winner ganador dos. Despues bo tin dos di pool A ta enfrenta number tres pool A tambe pa saca un ganador. Y asina nos ta keda haña e weganan. Den femenino tambe tin algun wega eliminatorio. Ku tin ku tuma lugá. E men di kos ta interesante den e fin di siman ku ta bini. Ke fin di siman ta robe ta weekend largu, Feliciano. Kuminsá fe baña djarason ei, nos a komprendé ku ya tin bastante aktividat pendiente. Esta bon riba Boneiru ta nos a manifestá no masha opende riba pia, pero nos ta sigui selebrá. Sigui selebrá, Feliciano. Nos ta sigui selebrá. Al dansen, drinken, drinkende en etende gaan we allemaal ten onder. Juist, bis'é na papiamentu. Bo ta haña, bo ta haña Robby de Jong ta yama mesora bisa bo ke papiamentu ei no ta kuadra. Tampoko no ta kuadra, anto ta kondo. Aha, anto nos kabi selebrá. E weekend largo ke atrobe nos tin un plan di un manifestacion atrobe pa mustra nan cu nos nos ke nos derechonan. Shonan. Bon, Den na Honduras, manera nos a bisa bo tambe, na Honduras kaminda e den Pony League e selekshon di Boneiru di U dies a partisipá na Honduras. No a bai muchu bon, den nan a sali bon si, den promé wega nan a sali gana, pero despues nan a bin pèrdè nan otro weganan i e último wega kontra Venezuela tambe nan a pèrdè ku un skor di kuenta i 41 pa nada nei. E men di no se kere ta basketball tabata tin, pero ya, e ta un experiencia pa nos muchanan di a participa den un evento di Pony League Baseball. Pony League aya na Venezuela a titula campeon, San Domingo sali subcampeon y na di tres lugar tabata tin Nicaragua. Nos muchanan ya nan ta na Miami caba pa nan regresa Boneiru. Kisas aki ratu nan lo ta yega tambe ke buelo ku ta yegando ki ratu ban di un orden aki na airport. Pa esunnan ku ke bai risibí nos muchanan duna nan e apoyo i e forsa di ban sigui traha pa un dia nos bai bin ke kopanan den Pony League Boneiru, e trofeonan. Esei ta loke nos Comparti cu bosnan tambe. Nos sigui nos ta wak den deporte, nos wak kico internacional nos tin pa bosnan mira ke. Saludo tambe, felicitacion pa nos hungadornan, nos fanaticonan di Feyenoord. Aya na Hulanda Feyenoord a titula campeon, tremendo gol di Paxiao cu un tiro djaleu, bunita gol pa Feyenoord a gana di e ekipo cu nan a enfrenta, score di 3-0. Asina nan a titulá kampion di Eredivisie. Aya na Hulanda kaminda tin tres, por lo menos kuater futbolista di di ku ta desendiente di Kòrsou a titulá kampion den ekipo di Feyenoord. Nos wak kiko e informashon ki ta bisa nos. Feyenoord ayera a proklamá nan mes kampion di Eredivisie, promé divishon na Hulanda, ora ku nan a derotá Go Ahead Eagles ku skor di 3-0. Indrisi, Jiménez i Paxiao tur a anotá pa ekipo di Rotterdam. E título di Eredivisie aki ta e promé pa Feyenoord for di 2017, miéntras ku e ta bira nan di dies título di promé divishon na Hulanda. Den e wega aki pa Feyenoord tabatin tres futbolista di rais yu di Kòrsou ku a mira akshon, Lutsharel Getruide, Quinsley Hartman i Quinsley Hartman. Tur dos tabata titular i a hunga wega kompletu. Tur dos futbolista tabata importante den defensa pa Feyenoord e temporada aki, miéntras ku Quinten Timber tambe a mira akshon ora el a drenta na di 62 minüt di wega. Benita tambe ta forma parti di e promé ekipo di kampion Hulanda, ku ta nifiká ku kuater futbolista di rais yu di Kòrsou a bira kampion ku Feyenoord. Benita sí no a mira akshon ayera den e wega di ayera. Tremendo para ketu saludo pa Oswald Twister Winklar aya na Hulanda pa su alma ta gosa no kompleto pasobra Feyenoord a bira kampion. Tambe pa Michel Boekhout. Tremendo! Pabien pa nan tur y gran fanatico di Feyenoord. Tambe nos tin na un saludo tambe pa Jurek Marchena cu ayera su ekipo Barcelona ta logra su di 27 titulo di La Liga. Despues ku nan a gana di e ekipo di Espanyol ku skor di 4-2. Barcelona un bia mas ta kampion di di La Liga, promé divishon na Spaña. Ora ku ayera nan a derotá Espanyol ku skor di 4-2. Pa Barcelona, Robert Lewandowski a anotá dos gol i Julius Kounde ku un gol, mientra Alex Balde tambe a anotá su promé gol pa Barcelona. E título aki di Liga ta bira e promé Pa Barcelona for di temporada 2018 2019, esaki ta e di 27 título di promé divishon pa Barcelona. Mientras pa e entrenador Xavi, esaki ta su promé título di La Liga komo entrenador. Esaki despues ku durante su karera komo hungador di Barcelona el a gan'é ocho bia, mientras ku esaki ta e di dos título ku e ta logra komo entrenador di Barcelona despues ku na Kuminsamentu di aña nan a gana Superkopa di Spaña. Xavi, den Barcelona tambe basta polémika ta drei rònt kuantu hungador tin ku bai bandoná Barcelona pa nan habri espasio pa Messi. Yen rumores nan ta kore ku Messi lo ta bai bèk Barcelona i nan ke move un par di hungadó pa nan por traha e sèn pa nan por manda buska Messi, pero djaya banda nan mes no tin nada nada konkreto di parti di Messi na unda presis e ta bai. Otro rumores nan tin nan ta papia di MLS, Messi ta bai, aya banda nan por ta tende ku Messi ta bai Arabia Saudita pasobra el a ta tin un biahe interesante na Arabia Saudita kaminda tin rumores nan ta ta kore ku e ekipo ku ta e rival di e ekipo di di Cristiano Ronaldo a buta kuenta i kuatershen miyon dòler riba mesa pa ofresé Messi si e bai Arabia Saudita. Ayer tambe na Francia den un victoria di Paris Saint Germain djasabra ultimo tambe caminda cu henter e fanaticonan di Paris Saint Germain a tabata bu e hungador Messi tambe riba tereno pero Messi a mustra su profesionalismo y el a ignora tur e partinan ey el a sosten di su compañeronan di ekipo. Na momento ku e hungadónan di ekipo kontrali tabata a skòp Messi tambe di un manera no deportivo den e wega ei tambe. Interesante pa nos bai wak ki ta bai pasa ku Messi den e dianan ku ta bini aki i tambe e otro hungador ku ta Neymar tambe ku probablemente no ta bai keda den ekipo di Paris Saint-Germain. Nan ta buskando un kambio tambe pa Neymar. Nos pasa riba un ratu asina bai bin bek riba basketball interesante. Los Angeles Lakers a elimita Golden State Warriors pa asina pasa p'e final di E ekipo di Los Angeles Lakers a eliminá ekipo di Golden State Warriors djabièrnè último na un skor di 122 pa 101 den wega seis i avansá pa e final di e Conference di West. Ora aki ekipo di Los Angeles falta ocho wega pa nan por gana, pa nan por titulá kampion bia mas. E ekipo di Los Angeles Lakers kual a finalisá e temporada regular na di shete lugá den e Conference di West, lo enfrentá e ekipo di Denver Nuggets kual a finalisá na di promé lugá den e promé wega di e seri di final di Conference di West. E ekipo di Los Angeles Lakers a inisiá e temporada regular ku un rekòrt di dos, dies bou di maneho di e coach Darvin Ham i a i kompletamente kambiá e a kambia e roster meimei di e temporada regular danki na algun deal pa e visepresidente di operashon di basketball i general manager Rob Pelinka. Nan a bira e di kuater ekipo den historia di NBA pa ta vários wega bou di 500 i alkansá e final di e conference konferensia for di e temporada di aña 1970, 1971 unda ku e konferensianan a wòrdu instalá. M'a sinti manera ku si nos tabatin un oportunidat pa mehorá nos roster i pone algun mas balanse rondó di mi mes i Anthony Davis m'a sinti ku nos por a traha un racha. Segun e estelar di ekipo di Los Angeles Lakers LeBron James a duna di konosé, e estelar LeBron James a anotá 30 punto di dies pa 14 na tiru i nuebe rebounds i nuebe asistensia. El a kibra un rèkòrt di 18 wega konsekutivo unda ku e ta anotá bou di 30 punto. E ekipo di Los Angeles Lakers ta e di dos ekipo ku a finalisá na di shete lugá ku ta avansá pa e final di conference for di aña 1984. Asina ta join e ekipo di Seattle Supersonic di aña 1987. E ekipo di Los Angeles Lakers tin un rekòrt di shete nada den nan propio kas den Crypto.com Arena. Esei ta Los Angeles Lakers. Den beisbòl, nos bèk riba e parti aki di beisbòl di Grandes Liga, nos wak kon a bai ku nos e peloteronan yu di Kòrsou. E siman aki bo tin Jonathan Schoop no a mira akshon, el a keda riba banki. Aya banda bo tin Ozzie Albies ku su di dies honron di temporada pa e ekipo di. Otro di nos peloteronan ku ta hungando komo regular ta e segunda base yu di Kòrsou ku ta hungando pa Atlanta Brave. Ozzie su ekipo ayera a topa ku Toronto Blue Jays i nan a pèrdè e wega ku e skor di 6-5 kedando den tereno. Zaino Ozzie Albies ayera tabata di tres bate pa su ekipo i el a bai di 5-1 ku dos ponche. Dos kareda empuhá i un kareda anotá. Den su di dos turno e ta konektá su di dies homerun di temporada. Esei ta Ozzie Albies. Na e momentonan ke ta batiendo pa un batiendo awor pa un averahe di 2.59 kual ta produkto di 41 hit den 158 turno na bate i tambe Ozzie tin 17 kareda anotá i 24 kareda empuhá. Den e 40 weganan ku el a mira akshon pa Bravo, e tin 10 home run konektá, 29 kareda empuhá ku shete dobleta i un tripel, miéntras ku el a poncha 27 bia i risibí shete base por bola. Kenley Jansen ta blou dos save den fin di siman. Kenley Jansen, closer pa Boston di Red Sox, tabatin nuebe wega salbá den 10 oportunidat. Te na e momentonan ku el a el a salba su di kuatershen wega di su karera. Despues di esaki, kos no a bai masha bon pa e yu di Kòrsou i den e wega di djabièrnè el a tuma tres kareda kontra di Cardenales kaminda el a tuma tres hit i tres kareda limpi i regalá un base por bola sin saka niun out pa bira pitcher pèrdedor i Boston ta pèrdè e wega 8-6. Den e partido di djasabra nochi kontra di San Luis, Kenley ta drenta den di nuebe ku su ekipo ganá 3-1 i e ta tuma tres kareda riba un hit di kual un di e karedanan tabata sushi i el a regalá tres base por bola pa pèrdè wega 4-3 i asina tambe pèrdè di dos oportunidat siguí pa salba un wega. E nòmber e number 74 di Red Sox a poncha 17 batedor kontrali i a regalá shete base por bola di den e 12.2 inning di kual kuater tabata den e último dos weganan ku el a tira. Men ke men di el a pèrdè oportunidat di por a safe dos wega den fin di siman. Jurison Profar ku un promedio di 2.30 pa e ekipo pa su mes persona di ekipo Colorado Rockies. Sander Bogaerts su promedio a bana 2.65. Esei ta pa loke ta ta bai ku e peloteronan yu di Kòrsou ku ta militá aya na Europa, no, na Merka. Esei ta informashonnan ku nos kompilá ku bo. Ta tin bokseo tambe, nos wak kiko a bai den parti bokseo. Nos wak, si, den parti bokseo tabatin un par di pelea interesante tambe ku a tuma lugá den fin di siman. Rolly Romero ta imponé ku polémika kontra Barroso. Nos wak kon e pelea ke a desaroyá. So nos hendenan ta sigui bokseo tambe. Na Las Vegas nan ta informá ku djasabra último e boksdó Rolando Romero a proklamá su mes komo e kampeon nobo superlihe di Asosiashon Mundial di Bokseo. Den un pelea ku a konosé un final polémiko, Rolly Romero a gana di e boksdó venezolano Ismael Barroso den di nuebe rònt, despues ku e árbitro Tony Weeks ta forma inkomprendibel di un forma inkomprendibel a disidí na detené e pelea estelar ku a tuma lugá den Chelsea Ballroom di The Cosmopolitan na Las Vegas. Rolly a sali tuma e pelea ku demasiado kalma kontra Barroso, ku apesar di su edat tabata muchu mas aktivo. Den di tres rònt Barroso ta sorprendé Rolly ku un bon gòlpi ku ta manda Rolly Romero suela. Romero ta logra rekuperá i den di kuater rònt ta reakshoná, pero na sierto momentunan tabata keda superá tòg pa e preshon di Barroso i mester a move kontinuamente pa skapa di e gòlpinan di e bòksdó venezolano, evitando na bringa na distansia kòrtiku. Den di nuebe rònt e árbitro Tony Wicks tabata e gran protagonista ora e ta dekretá un kaida polémiko na fabor di Romero. Despues ku Rolly ta konektá e venezolano por a mira klaramente kon Romero ta pusha Barroso lag'é bai kai. E dos bòksdónan a drenta den un interkambio despues ku e pelea a keda reunidá i di forma ineksplikabel Wicks ta disidí di ripiente pa para e pelea dekretando un polémiko nòkout tékniko na fabor di Rolando Rolly Romero. Kai sigur nos lo bai haña un revancha di e dos bòksdónan aki sigur sigur. Tambe bo tin Yanni Beck, Alim Kanuli a nòkout Steven Butler. Esei ta otro pelea ku tambe tabata tin. Bo tin Jason Mayman, Mayhem, Maloney a logra e título Gallo di OMB, Organisashon Mundial di Bòkseo. Esei ta peleanan ku tabata tin den fin di siman pa loke ta trata bòkseo. Nos a mira tambe den we ta tin weganan di weganan di Copa Lito nos ban wak pasobra nos a mira e resultadonan nos jammer ku nos nan no ta manda nan pa nos nos mes tin ku bai kore buska nan aki aya pero laga nos ban wak ku nos por komparti nan ku nos televidente radio escuchanan. Nos mira ku nos por haña nan pa nos kompartí ku nan. Nos wak ayera tambe a kumpli aña, a kumpli kuater aña ku e selekshon di beach soccer a enfrentá United States den un kampeonato di Concacaf na Mexico kaminda ku apesar Tabata prome bia bo ta tin Heinrich Beaumont ta e hungador cu a linka e gol historico contra e soccer team di United States den beach soccer. Sa ta cua reweganan cu a tuma lugar di beach soccer ey cuatro aña pasa. Si, a tin nos tin e resultadonan di Copa Lito di dia diestres di mei den U diesun. Vitesse ta perde contra Young Boys cu score di dos pa nada. Young Boys bay uno ta ta gana ATC cu score di uno pa nada. Esaki ta Young Boys bay y ATC bay ca enfrenta otro. Bo tin ATC ta gana Real Rincon cu shete pa nada. Esaki ta den U diesun no. Y Titans bay ta empata cu ATC C cu score di dos pa dos. I den Ija sinku bo ta tin Titans ta gana di Real Rincon ku skor di tres pa unu i Young Boys ta gana Flamingo, no, ta pèrdè kontra Flamingo ku e skor di seis pa tres. Esei ta den Kopa Lito ka tuma lugá tambe dia diestres ku ta djasabra último. Nos a informashonnan aki pa nos por a kompartí nan ku bosnan. Asina Pa bo ta bon informá. Nos mira pa ki wega ta bai tin djarason pa loke ta trata Kopa Dia di Boneiru. Ta tin sòftbòl tambe. Nos a mira basta hende na kancha di sòftbòl ei den fin di siman pero nos no haña ningun resultado pa nos kompartí ku bosnan. Nos tin bai wak ta. Ku nos pon e informashon ei tambe. Esunnan ku sa por manda informashon ei pa Erika òf pa Bos di Boneiru. Nos ta pasa sigur sigur e resultadonan kon e weganan a desaroyá. Nos tin awor aki dja rason dia dieshete, di manera nos a bisa ta un tremendo wega e futbòl ta bai tin ken. Bon wega ta bai tin den stadion Antonio Trinidad hòm. Raketo Vespo kontra Atletico Flamingo. Esei ta djarason awor den Kopa Dia di Boneiru i dia diesnuebe bo tin Young Boys ta enfrentá Independiente. Anto Vitesse ta bai mira su promé partido dia bintiun, djadumingu dia bintiun Vitesse ta bai hunga su promé partido den Kopa Dia di Boneiru enfrentando SV Uruguay. E weganan aki tur ta Vespo ta den e parti Vespo ku Flamingo ta den e pool A kaminda nan tin huntu ku nan ATC, Uruguay i Vitesse. I den Pool B, nos bisa bo tin Real Rincon, Young Boys, Estrellas, Arriba Peru, Independiente i tambe Juventus. Esei ta pa loke ta trata Kopa Dia di Boneiru. Awe nos telefònnan ta ketu i bin yama. Dikon i bin yama? E telefòn ta abrí si no, e Feliciano? Ah, bo ta tin e será. Ah, por ta e ta kere yama. Mi tende di dje ta kon bin Ajax a logra keda den Estrella tòg i no a regresá bèk na kas manera tabata premirá. Saludo pa Ajax hòm. Ta score gol, un dje golnan pa Estrellas. Un hungador ku tambe tin basta espektativanan rònt di dje komo un bon un dje bon hungadornan ku Boneiru tin. Me awe si ñu hende no a yama ainda. E te liñanan ta abrí shonnan, e liñanan ta abrí. Bosan por duna bosan komentario, nos tin un par di minüt mas pa bai. E men bo por duna bo komentarionan kon bo a bai, kon bo a disfrutá di e wikènt di deporte ku tabata tin na aki na Boneiru. Ku ta sumamente tambe ku ala akapará su hendenan ka bai wak e weganan tur ka tuma lugá. Nos ta mira ke awe ñuenan ke yama Ibi lo ta tristu pasobra el a kere ku Ajax ta keda ATC pero a resultá ku Ajax a bai Estrella. Asina kapítulo será p'e parti ei tambe. Shonnan. Esei ta informashonnan di deporte ku nos a kompilá pa bosnan pa awe. I kòrda, karpinté ta mas ku rei. I nos ta ban sera nos programa djawe. Mañana nos ta bèk ku Patrick Mariana den nos programa. Karpinté ta mas ku rei. AS Fiesta Box, situá na Kaya Nekita number sinku D, ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, hey, moederdag a pasa kaba, oki vaderdag ta na kaminda, risibimentu tambe ta e siman aki i bo por buska bo kosnan di dekorashon na AS Fiesta Box, serka Reira Maria, su number di telefòn ta 795 49 54 òf bo por pasa personalmente, nan ta habrí for di nuebe or di mainta for di di djaluna pa djadumingu. Nan ta habrí, esei ta na AS Fiesta Box. Tambe nos tin Omira Snack. Omira Snack ta abri for di shetor di mainta ku su pastechi, kroket, johnny cake, pan ku salada di galiña, pan ku ham and eggs. Tur loke bo kier bo ta haña na Omira Snack ora ta trata di desayuno. Omira Snack tin juice di lamunchi, juice di parchita, Fresku fresku tambe pa ofresé bo. Bo ta djis yama nan na shete ochenta, binti ocho ochenta. Bo ta pasa òf pasa serka nan tambe, serka Lualen, Omar i Rashita. Nan tin tremendo desayuno pa bo mainta. I awe merdia, Omira Snack tin bonchi kòrá, galiña stobá, Steak, kutsmol, chicharon di galiña. Esei ta loke nan tin den nan menu awe di merdia i tambe nan tin e sopi di kabritu manera semper. Max Sumter, Stratenmakers na Kaya Charles Beukenboom number sinku. Number di telefòn ta shete sero sero shete dos kuarenta i ocho. Yam'é, bo por yam'é di djaluna pa djadumingu ki ora ku bo ke, mainta, merdia, atardi, anochi, kuede, mardugá. Yama Max pa pega bo klen ku nan rònt kas, pa fo'i kurá, pa bisiña, pa bai sait. Bo por yama Max tur ora, ki ora ku ta, e ta kla. Kòrda, e no ta pega na kantidat, pero e ta pega ku kalidat. Den kayanan di Max Sumter ta mas dushi ku suku. Anto, saludo pa Max, paso djarason ki Flamingo ta hunga atrobe. Nos masha dia nos no tende di Max. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV. Aki nan ta serka Gami, bo mester ta pa kumpra e mion tayernan pa bo auto na Boneiru. Nan tin tayer di auto luhoso luhoso pa pick-up, pa truck, pa heavy equipment, pa tur tipo di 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 vehículo ku bo tin. Gami di Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV tin pa bo. Bo por yam'é na 520 43 06, nan ta situá riba Kaya Corona. Anto boy mit auto, ami tin kuater tire nobo nobo kumprá mi sa fe masha dia, anto ora mi buta fever ta mi ta ne wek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  huma bai laira. Ora mi a mira mi tirenan, Nan no a gasta nada nada pasobra ta tayer di Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV. iFix Technology. Pa bo drecha bo telefon, ta iFix Technology bo tin ku bai ku bo telefon. Hambo, aki nan ta drecha telefon di Samsung, di iPhone, iPad, Tur tipo di telefòn nan ta drecha, di tur marka nan ta drecha pa bo na iFix Technology. Hey, Renny, bo a mira bo outo pará ei banda nan. No, ta mi telefòn bo bai drecha. Bo ripará ku nos komunikashon a bira mihó? Nan ta kla pa pensa ku straño. Sí, pasobra nan a kere ku ta den ku Rei Pachi. No ta no, ta den ku Rei Pachi. No, Ta Pachi nan. ta den su kas, anto abo ta na telefòn. iFix Technology. Nan ta bo por yama Sofi na shete ocho seis 33 33. Esei ta loke nos a tin pa bosnan. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Calle Industria 12, telefon shete djeshete 89 22, email info at rocargo dot com. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubida ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. Nui no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin e Tucson nobo nobo riba mercado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidreuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta y bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin machine di cose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayo, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai haci nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine, Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haña Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper, bo a tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09, Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür. Bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament. Pasa libremente na Meyers Mathea BV, Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubida di yama nan na 770 88 09. Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente serka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kantu di awa. Serka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamunchi, jusnan di tamarijn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di 5 or òf serka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701 3322. Gerald Silveri t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-up nan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and More, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno i nan, e ta bon, hopi bon, e ta kome bon. De truck riba malecon color berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta prepará e momento ei. Bon dilanti! Nan ta di bra bra vrum vrum, b'a pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòsnabif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he eh. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, b'a pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Habrí di djaluna pa djabièrnè for di 6:15 di mainta te ku 10 or di mainta. Ku e tremendo pastechinan i Johnny Cake nan. I riba djasabra habrí for di 7:30 di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di 6 or di atardi te 11 or di anochi. Ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn 795 2899. Ya bo sa, ta Pastechi and More. Nan ta di bra bra vrum vrum. Na 94 FIFA traha un lista di medisina ku el a prohibí. Anto el a atvertí tur futbolista ku den mundial no por usa esakinan. Na 94 FIFA traha un lista di medisina ku el a prohibí. Anto el a atvertí tur futbolista ku den mundial no por usa esakinan. No, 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 no. Maradona bebe efedrina. Masha masha straño. El a kere ku vitamina. Ora imaginá negoshi. Ta su dòkter a dun'é medisina. Dòkter, lesa to. Otronan tambe bebe di nan. Pero ta hopi a bebe nan medisina. Pa nan haya ánimo i energia. Si ta suerte o ta pa su mala suerte. Ta Maradona, so t'esun k'a kai aden. Ai, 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 ai. Maradona bebe efedrina. El a kere ku vitamina. Ta su dòkter a dun'é medisina. Otronan tambe bebe di nan. Ma ta pa ta net Maradona. Ta su nomber of ta su fam ta e motibu. Si acaso a bai pa controla tur otronan, ta sigur cu lo no tabatin mundial. Ay, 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 ay. Maradona bebe efedrina, el a kere cu ta vitamina. Ta su dokter a dun'e medicina, otronan tambe bebe di nan. Maradona a admiti di ta un adicto, pero otronan ta sconde nan berdad. Sea referee, dirigente o suplentenan, cuanto nan lo no a haci pio cune. Ay, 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 ay. Maradona bebe efedrina, el a kere cu ta vitamina. Ta su dokter a dun'e medicina, otronan tambe bebe di nan. Eba! Maradona bebe efedrina. Ay, pobre muchacho. El a kere cu ta vitamina. Ta su dokter a dun'e medicina. Otronan tambe bebe. Tourism Corporation Bonaire ke enkurashá i stimulá abo ku ta traha den e sektor di turismo ku un kontribushon.